Mangkin lanturang. Oh, inggih. Majeng ring Ratu pamiarsa pangrungu sareng sami. Né mangkin lanturang titiang pupuk puniki, tanjelian kalanturin antuk ginada. Tingkah atma atma sami. Tanjelian sajeroning pupuk ginadané puniki wantah maosang tingkah parisolah atmané makasami. Iya. Maring kawan. Inggihan kawéntenan solah atmané ané jaga kabaosang, sané sampun irika kagenahang ring awak nerakané. Ya. Ring salahné salah laku. Mapan sang atmané dugasina mamarip ring jagat pada. Setata nglarang solah ané tan patut. Dosannyané ngularin manah. Taler sajeroning parisolahipun dugasé maurip, setata ngulurin manah, ngulurin kemawon. Kangen jati wiakti titiang miragiang. Inggih Ratu, Ratu pamiarsa. Duaning solah titiangé asapunika, yuakti pisan mapungkas ring ajahan kapatutan. Wiakti titiang malaksana asapunika. Wénten kapanti, pantigang. Taler ring sajeroning maponing solahi purwakarmanipun Sang Atma. Wénten sané kapantik-pantikan, wénten kandang. Ya. Wénten sané Samalih wénten taler kawéntenan anggan Sang Atmani. Kairis-iris antuk siléh mangda sida ngawé rasayang sakit pedih indah. Wénten maanti. Ban wajah. Samalih kawéntenanipun yatma wénten katitigan antuk wajah. Matanya malad-lad pesu. Déwa Ratu, kawéntenan atmani rikalaning kasakitin antuk Ida Krabalu wénten. Matanyané ngantos malontot sangkaning katiti. Wénten adepan. Nglantur wénten taler atmani sané maplangkah adepa liwat atmani kaplangkah. Sadi kingking. Sadi nyagang manah. Duh, Déwa Ratu, sedih tan kadi-kadi. Sedih kingking maduluran tangis sigsigan. Kawéntenan atmani riwus kasakitin baan Sang Cakrabalu. Wénten atma daha bajang. Nglantur caritayang titiang daging lampah atmani. Wénten kasinengguh atmani sané bajang mangkin kabaosan. Awaknyané Cenik langsing. Yaning telektekan kawéntenan atmané ané bajang puniki, ih, Déwa Ratu. Yuakti cenik langsing lanyar kawéntenanipun. Kaganteng ia prajani. Kawéntenanipun atmané ané bajang, cenik langsing lanyaripun niki laut kawéntenanipun kagantung. Salahnyane sain luh. Ané ngawanang atmané ané bajang langsing lanyar cenik kawéntenanipun puniki ngawanangipun kagantung. Mapan sadinané ané kabaos melah, ia setata nyalanang ané madan neluh neranjana. Nepdap anak di pasarian. Ring sajeroning gegelaran, desi teluh neranjana anjlian, wantah nayub-nayub atman sang manusa di kalaning sira. Ia manisti kagantung ia. Siwa temuan. Rikalaning nguncarang japu mandrang desi teluh neranjana ditu iraga kagantungin saluiring kawéntenan sané nénten patut. Atma tuang malih prapti. Inggih, malih kawéntenan atmané prapta teka kema ka jagat swarga. Samalih kalintang tua pisan kawéntenanipun. Mamargia sambil sedih. Sakancaning pajalan dané, inggihan dané rumaga tua sang atmanipun iki setata, setata nandang sedih. Sang Jagar Manik. Ngandika. Rikalaning Sang Atmane ane tua puniki rauh, raris, raris. Linggih Ida Sang Jagar Manik irika ring jagat swarga, mangandika ring Atma. Ya. Mati. Kénkén iba ditu. Raris linggih Ida Hyang Jagar Manik ngojaraken linggih Ida ring Atmane. Ih, ta kita Atma tua dekil, men-men kénkén, karana mati nibone kénkén-kénkén paundukane. Ya. Atma. Matur sembah. Riwus mandeg ujar Ida Sang Jagar Manik né mangkin. Bepraya malih Sang Atmane matur sembah subakti kapin linggih Ida Hyang Jagar Manik. Inggih Gusti. Padem sedih. Titiang déwa. Lantur Sang Atma Tua né matur ring Ida Hyang Jagar Manik, inggih, inggih Ratu Gusti. Padem titiangé, ya wakti jalaran titiang sedih, rika ring jagat Ratu. Pianak titiang makatah. Napi ké ngawanang titiang sedih, titiang Ratu. Duaning payanak titiang liu pesan, liu pesan ngandika Ratu. Sami mangamasin mati. Taler diastun pianak titiang akéh Ratu. Sami, sami pun ngemasin padem. Tan wénten sané pupunin titiang Ratu. Puan punika. Sedihang titiang. Inggih, inggih Ratu. Nika mawinan titiang sedih. Sedih jiwa yakti titiang. Inget titiang kapining pianak titiang. Ring padisentanan titiang Ratu. Dugi ngemasin lampus. Sangkaning sedih titiang ngalantur siang dalu. Mangonang pianak titiang tan paduangde titiang padem, padem déwék titiang Ratu. Buta kala ngandika. Riwus atmane sane tua matur, ne mangkin Sang Buta Kala ne miragiang. Atur Sang Atmane punika. Keto Nyai sisip iba teteh bantang. Nah, yen keto paundukan nyaine, tumadan sisip deweke, kasengkalan deweke, nyen ditu di jagat adone, nyen bang nyang nawang kapining laksanane totoman.